Хьалхара бахьана — АллахӀан тӀе болх билар. Сийлахьчу АллахӀа аьлла Къуръанехь: «ومن يتق الله يجعل له مخرجا». Нагахь санна цхьаъ АллахӀах кхоьруш хуьлий, цо аьлларг деш хуьлий, цо цунна араволу меттиг гойту я аьтто бо, «ويرزقه من حيث لا يحتسب». Цунна ца хуучера рицкъа а доуьйту цо цунна, «ومن يتوكل على الله». АллахӀан тӀе болх буьллучунна, «فهو حسبه», иза кхачаме ву цунна. Оцу аято билгалдо, нагахь санна муьлхха а адам АллахӀа омра динарг деш а далахь, цо ца магийначух ларлуш, АллахӀах кхерахь, цунна АллахӀа муьлхха а гаттонера а, халонера а кӀелхьарволийла а лур ю, рицкъ тӀедан бахьанаш нисдийр а ду, адаман коьртахьа а, дагахьа а ца хиллачера. АллахӀан тӀе болх биллачунна и кхачаме хир ву, массо а сингаттамах а, гӀайгӀанах а и адам хьалхадаккха. Сийлахьчу АллахӀа аьлла: «واذكر عبدنا أيوب إذ نادى ربه أني مسني الشيطان بنصب وعذاب». Хьахаве тхан лай Айюба а, цо кхайкхара шен Деле: «Баккъала а, шайтӀано зе а, бала а хьоьгуьйту соьга». «اركض برجلك هذا مغتسل بارد وشراب». Цуьнга элира: «Ког тоха лаьттах, хӀа, хӀара шийла хи ду, лийча а, мала а». «ووهبنا له أهله ومثلهم معهم رحمة منا وذكرى لأولي الألباب». Цуьнан доьзал юхаберзийра оха цунна, цаьрца цхьанне кхин а оццала а белира оха цунна, тхайн къинхетам а бина, хьекъал долчарна хьехам а бина. «وخذ بيدك ضغثا فاضرب به ولا تحنث إنا وجدناه صابرا نعم العبد إنه أواب». Цуьнга элира: «Хьайн кара схьа а эций, цӀов тоха цо хьайн хӀусамнанна тӀе, дуйнаш а ма къарбе, баккъала а собаре карийра тхуна и, ма дика лай вара-кх иза, баккъала а АллахӀе воьрзура иза даиманна а». Хаттабан кӀанта Ӏумара, АллахӀ реза хуьлийла цунна, дийцина, АллахӀан элчано, АллахӀера салам-маршалла хуьлийла цунна, элира аьлла: «لو أنكم كنتم توكلوا على الله حق توكله». Аша билла ма-беззара АллахӀан тӀе болх буьллуш белхьара, «لرزقكم كما يرزق الطير». Цо шуна олхазаршна санна рицкъ лур ма дара, «تغدو خماصا وتروح بطانا». Ӏуьйранна меца ара а довлий, сарахь дуьззина цӀа догӀуш долу. АллахӀан тӀе болх биларан пайданаш. Дуьххьарниг. АллахӀан тӀе болх биларо дагера кхерам дӀабоккху. Сийлахьчу АллахӀа аьлла Къуръанехь: «Наха элира цаьрга: „Цхьана а кхетта халкъ гӀаьттина шуна дуьхьал, кхера царах“, амма цара аьллачу дешнаша ийманехь кхин а совбехара уьш, цу тӀе цара элира: „АллахӀ кхачаме ву тхуна, мел дика Ӏуналхо ву-кх и“». ШолгӀа. АллахӀан тӀе болх буьллуш берш баккъала а ийманехь лайш бу. Цу тӀе АллахӀа шен пайхамаршка дина омра а ду, болх шена тӀе билла аьлла. Сийлахьчу АллахӀа аьлла: «Ахь ала: „Тхуна АллахӀа хила яздинарг бен хир дац, и тхан дола дийриг а ву, АллахӀан тӀе буьллийла муъмин наха шайн болх“». Сийлахьчу АллахӀа аьлла кхин а: «Хьайн болх нуьцкъалчунна а, къинхетам бечунна а тӀе билла ахь, буса ламазашкахь лаьттачу хенахь хьо гуш волчу». КхоалгӀа. АллахӀан тӀе болх билар ийманан бехкамех ду. Сийлахьчу АллахӀа аьлла: «Нагахь санна шаьш муъмин нах делахь, болх цхьана АллахӀан тӀе билла». ДоьалгӀа. АллахӀан тӀе болх буьллуш берш шайтӀано дагатуьйсуш йолу вочу ойланах АллахӀа ларбо. Сийлахьчу АллахӀа ма-аьлла Къуръанехь: «Айхьа Къуръан доьшучу хенахь АллахӀца ларло цо эккхийначу шайтӀанах, баккъала а цуьнан куьйгалла дац хьуна, ийманна а диллина, шайн Далла тӀе болх буьллучарна тӀехь». ПхоьалгӀа. АллахӀан тӀе болх буьллуш берш барт ца хоттуш, ялсамане гӀур болчарах бу. АллахӀан элчано, салам-маршалла хуьлийла цунна, аьлла: «Сан умматера барт ца хоттуш 70 000 ялсамане гӀур волуш ву». Цуьнга наха хаьттара: «Уьш муьлш бу, хӀай АллахӀан элча?» Цо жоп делира: «Чов йина меттиг яга ца йийраш бу уьш, шайна дарба дан доӀанаш деша ца олуш берш бу уьш, шайн Далла тӀе болх буьллуш берш а бу уьш». ЯлхалгӀа. Сийлахьчу АллахӀан шена тӀе болх буьллуш болу лайш дукха беза. Сийлахьчу АллахӀа аьлла: «Баккъала а болх шена тӀе буьллуш берш безаш ву АллахӀ».